Temwanani Mwanuka anali mkulu odziwika bwino ku Mzimba ku nkhani yogulitsa zipewa za mmutu, ndipo wiki ndi wiki amanyamula basiketi ya zipewazo ulendo wa kunsika wina kumanyamula market. Nthawi zonse pa ulendo wawo atemwani amapumira pa mtengo wina wa nthuzi wabwino ku nkhalango ina kwawoko adi apume katulo pang'ono kenako azipitirira ulendo wa kunsika. Koma tsiku lina atemwani anadusa momwe amadusamo nkuzakhala pa mtengo omweomwewo ku nkhalango kuja kutulusa chakudya nkudya kenako katulonso pompo. Mu mtengo umenewu omwe atemwani ankapumamo munkakhala kagulu kena ka anyani, ndipo anyaniwo anaona atemwani ali mu mkonono. Onse anatsika ndi kutenga chipewa chimozimozi nkuvala nkukweranso mmitengomo. Atemwani atadzuka anadabwa kuona basiketi yake ya zipewa ili empty. Ayang'ane anaona mu mtengo anyani avalavala zipewa akumutiza temwani. Inu mukuziwa zochitika za anyani. Atemwani anasowa chochita kuti ndilanda bwanji zipewa zimene zizi kwa anyaniwa. Changu anabwera ndi plan. Anakumbukira kuti anyani khalidwe lawo ndi losanzira zomwe munthu angachite. Choncho atemwani anavula chipewa chawo ndi kuchikweza mmalere. Anyaninso nawo anavula zipewazo ndi kukwezanso mmalere. Kenako atemwani anaponya chipewa chawo pansi, nawo anyani nkuzaponyanso pansi. Anyani inu mmafuna mutani? Anateno atemwani uku akutolera zipewa zawo zonse zija. Ife ndi madolo timagwiritsa ntchito nzeru. Anateno atemwani akupita. Zaka zinadusa ndipo atemwani anakalamba koteno bizinesi yawoyi anasiyira mzukulu wawo namupasa malangizo a bizinesi. Inu mukudziwa sizimalephera. Mwalangizo lina iwo anati ukamadusa msewu wakuti pali mtengo omwe ndi makonda kupumapo ndi kudya, koma ukachenjere pala anyani. Koma mwatsoka atati akutengera zipewa zakozo usazadandaule, anyani ndi opepera, amapanga zomwe munthu akupanga. Ukanyamule chipewa chako mmwamba ndi kuponya pansi nawo azachita chimozimozi. Osadandaula agogo, ndikakumbukira triki yanuyi. Anateno Alex akupita ku bizinesi atayenda ulendo ndi kutopa anaganiza zopuma pa mtengo omwe uja. Anadya chakudya chake ndipo atakhuta katulo pompaja ngati chizolowezi. Anyani anatsika ndi kutenga zipewa zija nkuvala mmitu ndi kukwera mmitengo. Alex azuke kupeza zipewa mulibe. Kuyang'ana mmitengo anyani avalavala, ena akulumphalumpha, ena akumpangatizi pomaombera mmanja. Pompo anakumbukira langizo la agogo ake aja loti anyani zomwe munthu angapange nawonso amapanga. Alex anamwetulira nati makape inu mubweza zimenezo. Anavula chipewa kukweza mmalere ndi kuponya pansi mwa style. Anadikirira kuti anyani achitenso zomwezo, koma anyani anangokhala chete nkumangomuyang'anira. Ndipo kenako zinachitika zomwe iyeyo sankayembekezera. Nyani wina analumpha mu mtengo muja kufika panali Alex ndi kulankhula chilankhulo cha chinyani nati ukuona ngati ndiwe dolo? Tikudziwa bambo ako ndi omwe akuphunzitsa wapangazi, koma udziwe nafe bambo athu ndi azigogo athu anatiphunzitsanso triki inanso yatsopano. Ndiye udziwe kuti walemba m'madzi zipewa suzipeza. Gemu iyi ndiwe wadya mtoliro, iweyo waluza. Anyani ena onse anaseka kuyamba kusewera mmitengo. Bizinesi ya Alex ndikutha kuiona ndi maso ake. Phunziro mu nkhani yangayi ndiyoti dziko limakhala likusintha nthawi ndi nthawi. Chomwe chinakuthekera dzulo pena chimalephereka lero. Inde malangizo akuluakulu ndofunikira, koma pena amatha kukhala malangizo oti anapanga expire malingana ndi mmene dziko lili kuyendera. Situation ya chilendo ina iliyonse imafunikira kuganiza mwatsopano, njira zatsopano. Kukakamira nthawi zonse zachikale kumatipatsa kulephera chifukwa dziko lipano akuyendesa si John Chilembwe. Pakufunika kuyenda ndi nthawi ndipo mwachidziwikire timapanga defeat ma challenges amoyowu omwe olo munthu kapena nyani sangatibalalitse nawo. Tiganize chitsopano ndi kusiya chikale. Ndine Dean Studios, osayiwala kupanga share nkhani ya anyani ndi Alex.